Nyob zoo peb tsoom phooj ywg yom, lub sij hawm no kuv yuav los tham txog ntawm kev tsav tsheb ntawm peb sawv daws txhua tus. Ib yam yuav tsum ceev faj tsav tsheb ze ze lub sij hawm peb los so tsiab tshwj xeeb yog teb chaws Nyab Laj ntawm no yom. Tam sim no xws li ib yam peb twb pom hauv YouTube ne, hauv Facebook no yom, ib ob hnub muaj ib ob zaug ib ob vum tsav tsheb sib tsoo sib nraus li ntawd na yom. Tshwj xeeb yam ntawm no, nej mus nrhiav hauv YouTube no tias tsheb sib nraus no na, tawm ntau tshaj plaws ne yom. Tsheb sib nraus no, no mas yog peb Hmoob xwb, twb tsis tau teev xam txog ib yam luag lwm haiv neeg, coob tshaj plaws. Muab hais kiag los kiag peb hnub so lub ib hlis 2008 no ntawm peb teb chaws Nyab Laj no, lawv muab toom xov muaj 124 vum tsheb sib tsoo ne, thiab ua rau 67 tus tuag ne, 74 leeg raug mob li ntawd no yom. Ntawm kev tsav tsheb ntawm no mas yuav tsum ceev faj tiag tiag kiag. Lub thaum hnub 25 lub 12 hlis no yom, peb muaj kiag, yog kiag peb tug yawg ntawd, nws kuj tsav tsheb taug kev no, nws kuj raug tsoo sab kawg thiab ho nws tus poj niam tau tag sim neej lawm na yom. Hais txog ntawm kev tsav tsheb mas peb yuav tsum ceev faj lub sij hawm ze lub sij hawm noj tsiab peb caug lawm leej twg kuj yuav mus los thiab taug kev los yuav tsum ceev faj cov tshwj xeeb cov mus kawm ntawv deb ne, puag nram nroog yuav rov los tsev thiab tshwj xeeb yog cov mus hauj lwm deb, txog lub sij hawm noj tsiab yuav rov qab los tsev. Peb yog mus tsheb me tsheb loj lossis li cas peb yuav tsum tau ceev faj tiag tiag. Yuav tsum ua tib zoo mus yus sab kev ne, tsis txhob thaum yus tsav tsheb txhob haus cawv haus npias tej ntawd, nws yog ib qho tsis zoo rau thaum yus tsav tsheb. Txuas ntxiv no kuv yuav coj peb los saib ntawm tus yawg no yom, saib ob hnub ntawd thaum hnub 25 lub 12 hlis no, 2017 no na yom, lawv ua tau ua tsheb sib tsoo raug nws thiab raug peb tus pog ntawd nws tau tag sim neej lawm. Tam sim no yog lawv ua tsheb sib phoom na yom, es ntawm no tam sim no yog kuv tus txiv hlob, txiv ntxawm li hais ntawd tus tam sim no mob tes ntawm no na, tus no mob tes. Tab sis lub tsheb loj no nws los rau sab kev tom no los, ho tus txiv hlob no nws yog los rau mus txoj kev ncaj qha li no tim no lawm. Ho lub tsheb no nws tsuas yog los no, txoj kev tim no los ces los txog qhov no, nws ya los no, los ntawm no, txog ntua qhov no ces sib phoom nrau, nws los nrau qhov no ces lub tsheb me nrau npau rau ntawm qhov pom ib kab no na, ces nws ya mus no rau qhov no xwb na yom. Es ob leeg puav leej yog tuaj tod tuaj los ces sib phoom no ntawd na. Es saib saib yog li cas no ces mam li tham rau tom qab os yom. Leej nyuag caij tsheb ces maj mam me ntsis os na, hais li rau peb sawv daws, caij tsheb ces maj mam os yom. Tam sim no lub tsheb loj no los npuj kiag lub tsheb me rau nram lub log no mas nws ya nram ko. Ya nram kiag ntawm no na, nrau kiag nram no los mas ya nrau kiag qhov ntawm no na, nej pom ib qho me me dawb dawb ntawm no, mas ya ntawm no kom no los txog pem no lawm. Tab sis qhov nrau no mas kuv xav tias yog nrau mas yog nrau puag nram lub log tsheb loj yom, nrau puag nrad mas nws thiaj li rov qab los txog pem no li na.